Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Russia gamsunga thil hung ho hin seiu hitin, Russia gamsunga hi ginchat louhelin tuni a chu thil kidang tah khat ahung lhung kit e tia jong chu mu ahin, hiche thil kidang kiti hi ipi ham ti hi tuni a hin seiu hitin, melhet lou ho hin, mi seidan a chu Putin lhoh tia jong hi aseiuvin. Hitia chu melhet lou ho hin Putin lhoh thaimang ding ti chu, suhmang ding ana go uve tia jong chu mu ahin. Hiche chungchang ho hin seiu hitin, ahile Putin lhoh chu ipi hija, mipi ho hin, hiche melhet lou ho hin ipi bola suhmang ding ana got u ham ti hi hin seiu hitin, hichea jong hi article veleu hen. Hiche nanghon, Indian news bou nasei nati maithei u ahin, hiche international news ho a jong cover kibol ahin, hichea jong hi gaveleu chun, Daughter of Russian leader known as Putin ti ahin, Putin brain tia jong chu aseiuvin, Putin lhoh hi car bomb a ana thi tai tia chu mu ahin. Aban le hichea hi gaveleu chun, The Times of Israel ti chu Israel ho news ahi kit in, amahon jong hin hitia chu cover ana bol kit uvin, Moscow koma, Moscow ti chu, Russian capital ahin, hiche kom laitah a hi car pohkehna a hi Putin brain a kihe hichepa chanu chu ana thi e tia chu mu ahin, ahile ama hi itobang ham ti gaveleu hen, hiche ama lim ahin, thumbnail a jong chu kahin koi tan alim hi. Ahile hiche hi koiyin abol a, hitia hi, a car ho hi koiyin bomb ana pohkeh sah ham ti ahile, tuchan geiya vang hi koima hin hiche hi kei kahi tia kiphon ho hi anei naipoi ti chu mu ahin, hijongle hiche hi tuletu a Russian vetda ho, like, for example, tile hen, example a chu, vetsahna USA ahiloule Ukraine koi pen ahi hi kihelou ahi. Hijongle tuletu a hi Russia in war abol jeh a hi ichan ham khat na Ukraine mi ho jong hi lungkim lou ahin, agamsung amaho hin agamsung ti talou, adanga potdoh theilou vang uva hi guhthim a hitia chu party kisem a, Russia gamsunga guhthim a hung lutna hitia chu, hiche tobang na atoh ho jong hi maithei ahin, hijongle tuletu a vang hi amaho hin hiche tobang thil soh ho hi ana bol ahi ti chet vang chu mu ahi naipon, ahile tu chunga hichea Putin brain tia hichea numeinu min hi ipi ham iti ahile, hichea hi amin aumin Daria Dugina kiti ahin, ama hi, Putin in hitia chu alhoh a ana man pen pa chanu ahi tia jong chu mu ahin, ahinla hichea hi, news jat chom chom in Putin lhoh ati vanga hi, hiche hi asei neo thu ahin, tuletu a Russian lhoh tia jong hi seithei ahi tia jong chu mu ahin, ajeh chu news khenkhat na kimuna a chu ahile, amahon asei dan dungjui uva, article ho kimu dan dungjui a chu ahile, koi tobang hiche Russian gamsunga hi, sepai lang hihen lang ahiloule ipi lang hijongle lamkai a ahung pan ding ahile chun, hiche lekhabu khat aumin, hiche lekhabu chu avet nauva hiche dungjui a chu, pan alah jiu, hiche ti chu amaho routine tobang, amaho syllabus tobang a hi amang uve tia jong chu mu ahin, hichea lim ho jong hi gaveleu chun tuletu a social media a jong thang jing ahin, mi jousen nasatah a asei u, hiche chu ahin, dihsetna hiche hi gaveleu hen, phat masa video langa jong chu kana sei tan, UN leader pan jong hitia chu eiho hi nuclear war naicha khat ahitai tia jong chu ana sei ti ahin. Hichea jong hi avetsahna tu chunga hi Putin brain tia ana het pau chanu ahi nalaiyin. Hijeh a chu ama ana hi jeh a chu tuchan a hi imacha soh nailou ahin, itiham khat na Putin brain tahtah chu hihen lang ahilouleh Putin jong hi hiche tobanga hi attack ana bol u ahin, ahinla ana success pouve tia jong chu mu ahin. Hichea hi itiham khat na Putin inko ho khat ahilouleh tu chunga a brain ati pau ho bang hi ana hi kha hen lang hile chun Russia in itobanga against ahin la a, tu chunga Ukraine hita kangkanga akidoupiu hi nasatah nuclear a ahin heidoh jeng u jong bailam tah ahin, hijeh a chu UN leader pa in jong hiche tobang kamsoh ho chu ana nei ahin, eiho hi nuclear war naicha a um ihitauve tia chu ana sei tia jong chu kana seisa ahitan, tua jong hi hichea hi ichan ham khat Putin in against ahin lah ding ahilouva ahile hiche thilsoh jeh a jong hi Putin in agamsunga itobang pan ahin la a, tua Ukraine toh akiboina chungchanga jong hi itobang lethuhna ahin nei ding ham ti jong hi het ahi naipon, hijongle tua hiche tobang ho ahung um ta ahile chun ichan ham khat na Russia ho lunghanna ahilouleh Russia ho panlahna hi hiche sanga jong nasa jo a pan ahin lah kit diu jong hi tahsan um ahi tia jong chu mu ahin, ahile tua hi Putin brain, Putin brain, Putin lhoh tia asei jing keu hi koi ham iti ahile hichea hi amin kahin tahdoh in, Alexander Dugin tia jong hi kihe ahin, Dugin tia jong hi kihe ahin, amel ivet nom uva ahile hichea pa hi ahin, ama chanu hi ahi tu chunga car attack a kibol pen hi ama chanu ahi ti jong chu ihet theina diuva lim jong kahin tahdoh ahin, aban le hiche hi, hiche chungchanga hi Russia in investigation abol uvin ahile, hichea car a bomb pohkehna a hiche nu thina, Daria thina chunga hi ama hi attack kibol ahipon, akithat go pen chu hichepa hi Alexander joh hi kithat go ahin, ahinla Alexander car a hi achanu joh hi ana toukha jeh a chu achanu hi chunga hiche tobang thilsoh hi ana um ahi. Ahinla hichea attack ho hin atha got pen u le atup pen u chu ahile hichepa joh hi, apa joh hi atup u ahin, achanu in apa gari ahin toldoh kha jeh a chu achanu joh chunga hi hiche tobang hi thil lhung ahi tia jong chu mu ahin, ahile hichepa hi Putin lhoh ahi e tia chu asei uva ahile, ama hi Putin toh toukhom jinga, Putin hita chu advice abol jing ham tile hilou ahi. Ama hin lekhabu khat ana jih in, hiche lekhabu chu hoitah a koi tobang Russia gamsunga hi leader a hung pan ahile chun amasapen a hiche lekhabu chu ana sim jiuve tia jong chu mu ahin, ahile hiche lekhabu chu itobang ham ahilouleh koiin ana jih ham ti ahile Alexander mama chun ana jih ahi. Hiche Alexander hin Russia masang hinkho ding, masanga Russia ho tup dan ho hi abona ama hin ana jih ahi ti jong chu mu ahin, ahile hiche lekhabu min chu ipi kiti ham tile Foundation of Geopolitics ti ahin, hiche lekhabu hi minthang tah chule mi tampin jong ana simsa, US in jong ana simsa ahin, ahile hiche lekhabu a hi ipi mongmong kijih ham ti ahile Russia ho hin masanga China ho policy ahilouleh China ho tup le doi ho kahin seina hiche tobang type ma chu Russia ho jong hin anei u ahi ti chu mu ahin, hiche imu diu ahin map lim jong hiche Russia gam ahin, Russia ho hin abanban a hita hi ahin mano diu, gamdang ho jouse jong hi ahin lah diu ahi ti chan geiya jong hi mu ahin, hichea hi amaho tup le doi gam ho hi ivet na ahile chun India chan geiya jong hi jao ahin, pura Asia, chule Middle East, Europe, hiche ho gam jouse hi Russia khut noiya um dinga hi ama hin lekhabu ana jih ahin, hiche dungjuia chu Russia ho hi leader khat ahung hi uva ahile hiche lekhabu asim masa uvin, hiche dungjuia hi natoh ding ahi tia jong hi amaho hin amasapen in hiche lekhabu hi ana simsah jiuve tia jong chu mu ahin, hijeh a chu tu chunga jong hi Putin nahet nom uva ahilouva ahile Putin hi alhoh namatdoh nom uva ahile, hiche tobanga hi bol uvin tia jong hi article jat chom chom ho jong hi akijih e ti jong chu mu ahin, hichea jong hi gasim leu chun het jeng diu ahin, amasapen a Putin hi alunggel itobang ham ti nahet nom ahile chun, tua Alexander Dugin in ajih pen ama lhoh hi hedoh phot leu chun Putin in itobang tohgon anei a, ahilouleh Putin hin itobang lunggel anei ham ti hi nahet thei diu ahi ti chan geiya jong hi hiche article jat chom chom ho jong imu diu katahsan in, ahivanga hiche hi research hoitah a ibol louva ahile chun hiche hi kimudoh kit lou ahin, tu chunga jong hi Putin lhoh, ana tha go ve tia chu akisei jeh a chu hiche hi research hoitah a hung kibol a, hung kihol khom khom ahile chun iti ama hi Putin lhoh ati thei u ham, ahilouva ahile ipi bol a ama hi Putin lhoh a pang thei ham ti ho chu, neokhat iga het theina diuva chu kahin tahlang ahin, ama hi mi pil thei tah ahilouleh mi lunggel thei tah ti chu, masang hinkho ding ho jong ichan ham khat na hi ahet thei ti chan geiya hi Russia ho jong hin tahsanna anei uva, ama lekhabu jih dungjuiya hi Russian leader ho jong hin ahin mano jing u ahi ti jong chu mu ahin, hiche Alexander chu ahin, aban le Wikipedia ho vela jong chu ana ve leu chun hiche lekhabu hi The Foundation of Geopolitics kiti pen hi 1997 laiya hi ajih ahitai ti ahin, ahinla hiche 1997 laiya alekhabu jih pen hi tua hi Russia te hin ahin chepi jing uvin, hitia chu ahin masot jing uve tia jong chu mu ahin, hijeh a chu tu chunga hiche Ukraine ahin attack na pen u jong hi, hiche ho jeh jong hi hinte ti chan geiya jong chu ana sei uvin, aban le tua China hon, Russia hon China ahin support u le China in ipi bola hichea gam jat chom chom toh boundary neiya ahile Taiwan lang ahilouleh hiche lang ho India lang ho joh hi ahin mano jing ham ti ahile tua Russia ho isei ma bang uva chu Russia ho in hiche Mongolian ho jong hi attack kibol ding, hiche lang ho jong hi abona hung kila ding ahi ti ahi. Amaho in lekhabu, tua lekhabu isei pen u chu hiche dungjuiya chu amaho hin hiche lang ho South lang se hi ahin nogot u ahin, ahinla China ho toh hin tua hi amani hi kilungto u ahin, hijeh a chu China ho jong hin ahithei chana hiche lang sanga hi, North lang sanga hi hiche South lang joh hi manon tia hi asei u ahin, hijeh a chu China jong hin hiche lang ho hi kehbe ding, North lang ho hi donda a, hiche lang ho joh hi mano ding ahi tia chu hiche aban bana hi ahin suboi jing ahin, China jong hin amaho Russia ngaito dan le China ngaito dan hi hung kibang thim ahin, Russia jong hin South lang bou hi hin mano ding ti hi ahin, itiham khat na China hin North lang hin nokha hen lang hile chun amani kikah a jong, kimu dan a ahilouleh kinopto louna ijat ham khat hi hung um thei ahi jeh a chu tua China ho jong hin South ahin mano uva, Russia in jong South ahin mano ahile chun amani kikah a kitohkhahna ichan ham khat na hi hung um lou ding dan a hi mu ahi jeh a chu Russia ho jong hin China ho hi ichan ham khat na hi support abol e tia chu mu ahin. Hijeh a chu tu chunga, news kimu dan dungjuiya chu ahile, Russia ho melhet lou ho hin tua Russian leader pa Putin lhoh hi tha ding ana go uve ti ahin, hijeh a chu neokhat mi tampin itiham khat na, Russian leader pa Putin lhoh ati ahile chun Putin atha got ham ti chan geiya jong hi, neokhat confuse na inei maithei u ahin, hijeh a chu i confuse louna diu le i het theina diuva hiche thilsoh, hiche numeinu thina hi, melhet lou hon hichepa apa joh hi atha got u ahin, ahinla apa gari a chu achanu hi ana toukha jeh a chu achanu joh hi ana thi a, ama hi ana hingdoh ahi ti ahin, itiham khat na tu chunga hi apa hi ana thi kha hen lang hile chun Russia a dinga jong mi poimo tah khat, mi pil tah khat ahi jeh a chu Putin in tu chunga hi nuclear war ho jong ahin bol jing jong hi bailam tah ahi ti jong chu neokhat iga het theina diu le Putin brain, Putin lhoh chu koi hija ahile ipi bola Alexander chu Putin lhoh tia hi asei u ham ti chu neokhat iga het theina diuva tuni houlimna ihin nei thei u hiche chan chu hintin hetthem diu katahsan in tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.